Beskrajne polje farme budilo se pod bledo-roznim svetlom izlazećeg sunca. Vrebaljke i jevrejske ptice počele su svoje jutarnje pesme pozivajući novi dan. Na farmi je živeo slatki i prijateljski pas po imenu Džin, čija koze blista utrinskim zracima. Novi dan je počeo, kao i obično. Džin, zevajući i pružajući se, ležao je na mekoj zelenoj trevi pored svoje stare drvene kućice. Onda je, nagađajući sam sebi, uhvatio stran akent. Pažljivo započevši da kopa nosom u zemlji, Džin je osjetio da mu se noge zakačinju za nešto tvrdo. Iskopao je to i video staru oštricu puno tajni i zagatke, direktno ispod zemlje. Izgleda staro, ali zanimljivo. Pokušat ću da je obućem, pomisli Džin, stavljajući oštricu na svoje snažno kosmato vratilo. U momentu kada je oštrica prilegla njemu, Džin svet se prevrnuo. Čuo je glasove, neobične glasove, već misli svojih prijatelja. Čuo je kako mudra mačka Murka misli o ulovu glodavaca, kao što ležerni magarac Vili sanija o novom slameništu i kako bučni petlan Kukariku razmišlja o novoj melodiji za svoje sutonsko pevanje. To je bilo neverovatno. Kakva čarobna oštrica, iznenadio se Džin, nekao srećno mašući repom s leva na desno. Dok se gledao rastvetavajući dan, ispunjen novim mogućnostima, njegovo srce bilo je ispunjeno iznenađenjem i uzbudljenjem. Dan je samo početak, a već je bio ispunjen avanturom. Tako je počelo jutro srećnog psa po imenu Džin, koji je upravo otkrio novu magiju u svom svakodnevnom životu. Počeo je novi dan i farma je oživela pod sjajem jutarnjeg sunca. Životinje su se budile, spremanje za svoje svakodnevne zadatke. Džin, čija ošica je sada imala mogućnost da čuje misli, bio je zauzet kao nikad ranije. Čuo je kako kotka Murka mašta o šibi, da ulovi miša. Kad bih imao dugu šibu, mogao bih da dobacim tu miša. Džin je brzo krenuo ka šumi, našao odgovarajuću granu, doneo je i spretno je bacio Murci, što je izazvalo njenu iznenađenost. S druge strane, Vili bi se maštao o mekanom senu. O, kad bih imao više sena, moja podstilka bi bila tako mekana. Džin, čuvši njegove misli, brzo je doneo nekoliko svežih pričvora sena iz najbliže ambare, pretvarajući Vilijevu podstilku u rajsko mesto. Ali ni to nije bio kraj njegovog dana. Kada je nebo počelo tamniti i nežne boje zakata krasile horizont, Džin je čuo novu misao koja je omračila njegov srećan dan. Bio je glas vuka, onako vrđava ovaca na farmi izgleda tako apetitno. Bila bi odličan večer. Džin počuvstvovao hladni strah u svojem srcu. Naša Dolly u opasnosti proneslo se u njegovim mislima. On znao da je potrebno da dejstvuje. On napravio plan, sprva će razgovarati s Murkom, jer je ona bila najlovkom i hitrijom, potom će oni pričati o problemu Vilija i Kukareku. Odnako, kada je prišao Murki, ona je bila previše zauzeta mišljom ohotom i nije primetila njega. Njegov plan se srušio i Džin je razumeo da mora da dejstvuje samostalno. Njegovo srce je besno kucalo od straha, ali bio je rešen da zaštiti svoju farmu i prijatelje. Srce Džinovo je kucalo kada je pohitio sabrati životinje. Svima prisutnim prokričao je, a glas njegov se proorao po polni. Ispred njega su se skupili Vilije, Murka i bela mimica, svaki od njih je gledao Džina s treskom i bezrazložnošću. Vuk je došao za Dolly, objasnio je Džin, gutajući suze. Treba nam plan. Njegov glas je bio uveren, kao da je već sretao slične ispite. Vilije, ti ćeš biti na straši, rekao je Džin, obraćajući se ogromnoj kokoški, čije oči su se začudeno raširile. Murko, ti ćeš odvlačiti vuka, a bela mimica će posmatrati s drveta sve proces. Murka, kao mala siva miška, treperila od straha, ali kimnula, kao prihvatajući svoju sudbinu. Vili, zašumeo krilima od uzbudenja, a Mimi, strojna i lovka belica, vzletela na drvo, prigotovivši se svojoj ulozi. Oni rashodi se, svaki zanela svoje mesto, kada odjednom nešto pošlo ne tako. Ej,
Ti šta? Šališ se, voskliknuo Vili, ukazujući na Murku, koja po grešci na vedrenjaka seniku, a ne ka štaletu. U isto vrijeme, Belica Mimi, puzavši na drvo, zametila približavajuću se figuru Vuka. Brže, zakričao Džin, i sve oko se pune haosom. Ali Džin je znao da su u ovoj istoriji posljednja nada za Doli i njihov plan bio je važan korak u ovoj borbi između dobra i zla. Kada je nastupio večer i sunce još svetlelo, ogromna senka Vuka izrastla je iz tamnice. Njegovo moćno telo u pokretu bilo je olicetvorenje skrivene opasnosti, oči su mu sjalile hladnom vatrom. Zadrži dihanje, ponavljao je Džin u umu, pokušavajući da uspokoji strujiće od straha srce. Pogleda na Murku, koja tiho je krađom zasela svojoj poziciji. U isto vrijeme, Belica Mimi, šarena ptička, zamrzla na verhušci drveta, spremna da prati ceo proces. Ali, evo, nešto pođe ne tako. Vili, nema, vzmolio se Džin, zametivši da Vili, velika pušasta ptica, sele na svojem postu i zatvorila oči. Nema, Vili, ne sad. U ovom trenutku Vuk sa sigurnošću i lakoćom prekoštao zabor i upao na farmu, izazvavši haos i paniku među obitavalištima farme. Plan je faljirao, proronio je Džin, osjećajući kako mu kolne koskete od straha. Međutim, brzo je došao sebi, duboko udhao i misli trenutno se obratio Murki. Murka, tebe je vreme. A potom, koristeći svoju sve snage, potrčao je ka Vili, pokušavajući je probuditi. Istovremeno, mačka Murka brzo protrča oko nosa Vuka, odvlačeći njegovu pažnju. Večeras atmosfera na farmi je se promenila, postajući napegnuta i puna straha. Sva životinja su svim silama pokušavala da izbegne novog plašljivog posjetioca. Uspreko svim preprekama, Džin je nastavio da se bori, koristeći svoje sposobnosti za koordinaciju postupaka svojih prijatelja. S jedne strane je bio Vuk simbol straha i pretnje, a sa druge grupa malih, ali hrabrih životinja, spremnih da stoje za svoj dom do kraja. Ova kontrastna situacija između malih, ali odvažnih životinja i moćnog Vuka stvarala je kompleksnu situaciju. Umjesto da beže, smjelo su se susretali sa neprijateljstvima oko oko. Ne gubi nadu, mislimo se obratio Džin Vili, u isti trenutak kada je Murka nastavila da odvlači pažnju Vuka. On se skakao, trčao naizmenično, draznio Vuka, a zatim se krio na sigurnom mestu. Murka, tak držati, podumao Džin, razumevajući da ih spasenje zavisi od njene hrabrosti. Tem vremenom Vili počela sporo prihoditi u sebe, protirajući svoje sonne oči. Kada Vuk nakon zametio Vili, njegove oči zapališe još jače. Net, kriknu Džin, no tu umešao se Mimi, ona skočila na Vuka, odvlačeći njegovu pažnju. Kako samo Mimi udačno odvleče Vuka, Vili nakon se probudila. Ja moram nešto učiniti, misleno vrisknula ona, ponevšavši se na noge i odlučno krenula k Vuku. Koristeći svoju snagu, Vili nasrtena se baci na Vuka, šta je navelo Vuka da zaustavi. U toj trenutku Murka i Vevaka Mimi iskoristile su svoju šansu da oteređu Vuka od Frama. Nevozможno, zauđeno mislio Vuk, kada je razumeo da ne može pobediti ovu nekoliko malju, ali udruženu životinsku ekipu. Vuk se uplaši i pobegne u šumu. Sve životinje sabrale su se oko Džina, njihove oči zračile, sa gordošću i olakšicom. Mi smo uspeli, progovori Džin, gledajući svoje prijatelje. Me smo zaštitili naš dom i dokazali da čak i mali mogu biti moćni ako stoje zajedno. U toj noći svaka životinja na farmi je spavala mirno, znajući da su uspeli protivostojati opasnosti. Oni razumeti vrednost prijateljstva. Ovo je bila lekcija koju će nositi kroz ceo svoj život, čija se vrednost nije zaboravila sa vremenom.